Video ya episode ya mbuyo tinaonesa izi pamene Rebecca anachita find out kuti Lai komanso Triza sanasiyane akuzembera nabe, ndipo mu video imeneyi tinaonesa kufunikira makamaka kololerana, kumvesesana komanso kukhululukirana. Ndipo mu video iyi tikhala tikupitirirabe kukuoneserani nkhani zofunikira kwambiri makamaka mbanja, kuyipanso kumene kumakhalapo makamaka pamene anyamata akudamejana, asikana akudamejana. Iyi ndi nkhani imene inachitikapo kudera lina lake, ikuchitika kumalo ena ake, ikhala ikuchitikabe usiku nyumba mwa ena ake. Taonerani video iyi mupezepo phunziro lake. Tiyeni tikhale limodzi. Lai, kodi chifukwa n'umufulo zingonizuza? Ndi chali yomwe chikusokera pa ineyo mpaka nakukapeza mkazi wina Triza. Ndi chani uziyankha ndi chani? Uli serious? Ndene yapa panda limbantima achimwene munyamule katundu wanu muzipita kwa Triza. It means inu simandikonda. Ndene naola kuti nkwabwino Triza azikachapa zovala zanu kumeneko. Sizoti ine ndikamachape zovala kunuko wina achazikadesa. Ndeno panopo munyamuke muzipita kuti kwa Triza kwanu komweko. Ineso pano ndalimbantima basi ndachivomereza. Chisiru ndikhale ineyo. Maunda amene undapita. Uzuri ni ugonda wama. Ndinaziwa zimene zozo. Kumene nsonga ndimasanthira kwa ineyo. Yase, uzuri. Nthawi ndi mabereka lase. Ilikuwa nthawi ndi mabereka. Nthawi yageso iliyo siziwa mabereka ili. Serious. Basi Triza uzuri. Iliyo no matter what this Sindingakusiya so. Singanisiye? Uzuri kuli Sindingafane kazi wako utoswa kali. Chomwe nende kupempha se ukhaiso ni maganizo ya uri sizandisiye. Ndifuna lusogolo. Ibake zori. Nthawi zambiri malonjezo amene amachitika pachibwenzi kaya ndi abambo okwatira ndi chibwenzi chawo amakhala apamwamba, amakhala okoma. Nthawi imene amachedza nawo imakhala yapaderadera poyerekeza ndi amene amusiya pa nyumba. Wapa nyumbayo amangodikirira basi kuti bola lero kwacha kaya ndinamizidwa zotani. Kanju sirwa. Swana kunyoku. Mwendo mlali upi. Mwani mabuya ni maolo kapa nsinja. Kodi mvula yavumba? Mwesini kuza mwene yavumba kunsinja ukupiri. Yes, Mom. Yes, Mom.
Sabu no mama. Wewe bora. Okay. Dumo. Musi ujanira pesa nilinkani. Ndio azano acha. Abanga chibezi mo ndesi munanyake subuno buno suma sibizi ni chibezi. Kwana baba. Zikubeze babunina kuti ndapeza ma message mfoni. Nera baba umba kusizira buno so iyayi. Okay mu inenkani yose yose ndigwizwa buno bwino. Tena ke sona ifotokozera abo koma sudi mukana zo busy. Koma zaonjeza. Mama ama mukagamira mix ndinkazuja. Do sikuti mukana kuti mutamangise kapenai kuratirana aiso. Okay. Dumo. Akumvani. Mwende bwino. Ndizo mwende bwino. Zikomo. Pano pandira ende ndikuvana. Mede kuvanira na pano? Ayo ndikuti chimozi. Aliso ukoso soka ledija. Ndakuza kuti ukaise brand mene waona? Ndipo ndinateka, ndipo ndinagwiradi. Mora baba za bobo, mcheza bobo. Bwino so. Mora kukonda. Zosa kukhumulisa zichi. Za bwino so. Mora nali kusinje. Kila mkwira na rubwiro. Kira. Ngaduza. Sheksiria. Basi, zateka basi. Ndeza nkazi wanga nankhamulira. Adangonena kulatekane kama kumana naye bijini kazi wake ni sama onese ngati kuti moyo wina wake. Zingokanga kuti basi samamu gwire, mwamulalatira oloye akamantu yankula, sama yankula kuti nejijos. Osatero chifukwa kuti iyo chabendi ukuzabendi mara pakhomo. Ukuyeneka kumazichepesa. Ndipo ndizona adini. Mosatuka kumana wae amene ujandi wanga mwakuti zonena zambiri. Zini zai. Sindingakhena zo busy. Ndiye waziwa. Ndakumana ndichi mze dezi nake nuja kusinje. Mandifusira ipi. Kuma mene jandi galu kuma ndendamuza amene ujandi ndipo sangafike lero. Ndipo sangafike baife kuti chipinda funa yeye kwa ife ndijani. Anatha kwa ineyo gena kunata alimbane ndiweyo. Ngara kusowa kaza ngara azingopita kujeni wakati ngamula amene jai. Ali ndichani. Pali nepa ndikamula amene ujaze pasa jai. Uzikatuti chibezo zikada amene jai. Azopasa ma 2000 More 1000. Udikaoje ko 500 yosala kuchi. Ukabweze. Kuli bwino banga ndi munthu wokuti chabuno ndi wankubazi kutani. Azopasa ndalama. Umosata amene janga kupasa chani. Sampalibe. Onguraisa na nthawi basi. C'est bon, on est good gars. Okay, bro. Sure. Yeah. C'est bon. Popo. Sikuteka ba. Watu gani? Yeah. Na ufuna kwa mbili, ufuna masiko zaidi makosa gato asi. Bwana, bali imeja jiri gas. Wapi? Namfa mada maura ntena iko na baya kuteni. Ndinapiga mix mafanya yao ni ndio sina uwezo ni basi. Mafuna mnonda ine wala mafuna mada maifyo. Yazi mada mwa zimpana za jana si. Kula se mwe ni medi majezi za toli wazi kauza mada mankani za ine za wendi ne mapanga ne kusio. Za iwezo kuza jana. Ana uza mada mauri nda majibu zinitiza ndani. Basi ina yage basi. Ina yage je. Zobanda nchiro. Umasolo meja ni banja kwa maso. Wano hizi basi. Hizi agenda ndo jana. Zobanda nchiro nyo kuzo. Zika bani zobanda nchiro kusauri bano mada manga na uri jana. I don't know so. Mano zobanda nchiro mukuzongo zira bali. Zobanda nchiro zimene zo. Nankatiza wadi na vazi tsaso na vazi makamfuta so tiza. Oda se mwa mafuna jana. Sizoni mpaka ndileje uwenya na. Ndi kufusa. Ndimone ko pega neo. Ndimone ko pega neo. Azini ndimone ko pega neo ase. Si easy. Ndimone ko pega neo. Ndimone ko pega. Yaga ngambirane. Pega ngambirane. Pega ngambirane. Panga ndakutikira mve. Kwambia leo. Andive. Osali mpaka. Ndi wachungama. Kwambia kumeza kuphanya ungu. Andive. Izi zobanda. Osafika bateni paini. Somwe mabanga film mabanga mwa film musali mabanga andopulira ngati mve. Fika komano basi muzira nzana nyamara basi zobanda. Za nyamara ndizike zikaba magaza smada maini. Asolo zobanda nchiro ndizifuna kuti musali ndelele. Sasa mbeso zimezo ndivyo panga.
Wariwe, somo mankhula zo wankhula ndini wamva? Ndiye nenkanjenjemere. Ngati kupanga zopepeni zikasekera zimene zozo. Nkulanga mkumuzuza wakonda manopa ni maganizo. Akuza kuti akuonda. Ndikumona ni maso anga. Zoma kubanga lwezi kubwerekesa lwe bakhomo. Chabwino zikubwerekesa kwa nkuja kati. Uziyankhula ngati ndi munthu wankulu. Wamva? Ajo ne njimutu. Yesu chimutu. Uzokumana nkaz basi. Hi guys, zina langa ndine Rebecca. Zikomo kwambiri chifukwa mnali pamene pokuona episode yathu ya siku la lero. Tikupemphani so wiki ya mama mudzakhaleso pamene tikutulutsa episode ina. Yeah!